Daging kambing tidak bau lagi. Apa saja sih manfaat daging kambing? Idul Adha adalah salah satu momen yang sangat menggembirakan. Selain kita menjadi mendadak makan daging kambing, juga ada orang yang tidak doyan daging kambing, jadi ikut makan daging kambing. Karena mungkin di mana-mana sedang masak daging kambing, atau mungkin saat dimakan, tidak dapat membedakan daging kambing atau daging sapi. Tapi, terkadang kita tidak ingin makan daging kambing karena baunya. Tapi, jangan takut. Kita bisa makan daging kambing tanpa mengkhawatirkan bau yang ada. Lalu, apa saja faktor yang membuat daging kambing jadi tidak berbau? Memotong daging kambing dengan benar. Yap, dengan memotong daging kambing yang benar, daging kambing yang dihasilkan akan lebih enak, juga tidak berbau. Apalagi, saat pemotongan berlangsung, kita dapat membuat kambing tetap tenang dan tidak stres. Hasil daging yang kita makan akan lebih enak dan tak berbau. Daging kambing tidak dicuci dengan air. Ya, penyebab lainnya membuat bau pada daging kambing karena kita mencucinya dengan air. Kita dapat menggantinya dengan cara merebus daging kambing dengan air. Namun, apabila kita tetap ingin mencucinya, kita harus mencucinya di air yang mengalir. Dan ingat, jangan direndam ya. Menggunakan rempah-rempah ataupun buah. Rempah-rempah seperti jahe, kunyit, bawang putih, daun pepaya ataupun nanas, jeruk nipis, lemon, cuka, garam, ataupun lobak dapat membuat daging kambing tidak berbau lagi. Merendam dengan susu. Ya, kita dapat merendam daging kambing dengan susu. Merendam daging kambing dengan susu dapat menghilangkan bau peringus pada kambing. Jadi, kita tidak ada alasan lagi tidak makan daging kambing. Karena bau pada daging kambing dapat dihilangkan. Daging kambing juga kaya akan vitamin dan mineral, seperti zat besi, seng, vitamin B12, yang cocok untuk menjaga otot ataupun mencegah anemia. Daging kambing pun lebih rendah kalori, lemak, dan kolesterol dibanding sapi dan ayam. Selamat makan daging kambing ya di suasana Idul Adha ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih.